Bueno amigos, después de intentar no pudimos ahí con los pibes, no pudimos sacar nada. Bueno, por lo menos encontré una bala chica. Una cápsula. ¿Eh? Bueno, y está. A ver, muestren a ver lo que sacaron. Tirando todo el agua. Muestren a ver. Y sacamos un pez raro. Solo lo que salió, mostrarlo ahí, a ver. Al pez raro, te lo traigo. Al pez No, raro. no. Bueno. Se está saliendo el agua. Ah. Che. Yo que ustedes la suelto nomás. Y tienen una chiquitita acá, miren. Ah, Miren. sí. Ah, sí. ¿Dónde? Ahí anda por ahí. Una chiquitita. Dos tenemos. Dos. Bueno, Ana, dos pescados. nos vemos, pibes. Chao. Hasta la próxima. Chao. ¿Qué? Que den like. Y den like. Para... Aprieten el botón de abajo si les gustó. Gracias. Chao. Chao, chao.